Manmaw ginwang Laiza buga hkalup hpung hta sasana shang ai 100 ning hpring jaw hte, buga hpung de ai 50 ning hpring ja jubli akyu hpyi hpawng hpe December 16 ya shani kaw nna galaw hpang nga sai re. December 16 ya jahpawt daw hkying 9 AM aten hta Laiza buga hkalup hpung kata na sape nnan marai 500 jan hpe hkalup hkam ya ai lam galaw nhtawm, shana daw hkying 1 PM aten, Jubli Htingnu Tingshawn kapang hpaw akyu hpyi hpawng galaw ai hta, KBC amu madu, Rev. Hpau Yawng Tu Mai akyu hpyi ya nhtawm, Rev. Lahpai Shing Rip shaman ai hte, ginwang ningbaw Rev. Lagaw Laja woi awn nna, lai sumpan rep di let, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng galaw la lu sai re. Jubli akyu hpyi hpawng lamang hta, buga hpung kata shanu nga ai buga hpung masha ni yawng, mara raw akyu hpyi ai lam, Karai magam gun 50 ning hpring ja jubli hte 25 ning hpring gumhpraw jubli akyu hpyi hpawng ni hpe mung galaw sa wa na re. Jubli chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe December 16 ya shani kaw nna 18 ya shani du hkra, 3 ya galaw na re hte shana shagu hkying 4 aten kaw nna yuk ngwi pyin ra lamang ni mung galaw na re hpe chye lu ai. Mung Myit Zinli ga Muse ginra kaw nga ai Rudi amyu sha wuhpung ahpawng ni hte shinggyim nau na karum ningtum wuhpung ahpawng ni hpe December 14 ya shani Myen hpyen gumshem dap a Hkayai Sima Auk Chau Ye Kawng Si rung kaw nna sabawng shaga galaw ai lam chye lu ai. Ndai sabawng hta Muse ginra nga ai Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung, Ta-ang Palawng Htunghking hte Laili Laika Hpung, Sam Amyu Sha Htunghking hte Laili Laika Hpung, Yakhai Yoya Yinchye-mu Atin, Kayin Yoya Yinchye-mu Atin ni hte shinggyim nau na karum ntum hpung ni hpe saw shaga nna, nnan bai gram tawn da ai atin ahpoi lai matpungtin chin sai ya upade hte seng nna saw shaga ai hpawng re hpe chye lu ai. Sabawng hta wuhpung ahpawng langai hkrai a galaw nga ai lam ni hpe tang madun shangun ai lam ni galaw nhtawm, dai tang madun da ai lawng lam ni hta lai nna, kaga n tara ai wuhpung ahpawng ni hte matu mahkai ai lam, ja gumhpraw madi shadaw ai lam, hkawn kang bang ai lam ni sep kawp n galaw na matu hte, ndai tara ni hpe tawt lai yang, dai wuhpung ahpawng hpe tawm kau na lam, htawng dam ari 3 ning kaw nna 5 ning lapran ari jahkrat na lam, tara nga ai lam tsun sang lang da ai re hpe chye lu ai. Matut nna wuhpung ahpawng shagu jai lang nga ai logo dasik ni hpe mung, tang madun shangun ai lam ni nga ai rai nna, aten lai ai wuhpung ahpawng ni hpe laisin lawan bai galaw na matu mung tsun shadut ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai 2021 February shata kaw nna, Myen mungdan kata shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni gaw, 2022 shaning tup n hkring n sa galaw nga ai hpe mungkan ru hka tara rung ICC kawn, lawan ai hku ahkyak la na matu UN laksan takasa usa, Mrs Yanghee Lee hte rau, UN salang ni shang lawm nna hpaw shapawn da ai, Myen mungdan hte seng ai hpaji jaw hpung, SACM kawn, hpyi shawn da ai hpe pyi shiga hta tang madun da ai. Myen mungdan a shinggyim ahkaw ahkang tawt lai masa lam ni gaw laning hte laning grau grau sawng wa ai masa de du nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing hpung ni gaw, Myen mungdan masha ni a ntsa zai mazut ai lai ladat hte, n hkring n sa hting masat nga ai re. Matut nna mung galaw nga na sha re majaw, mungkan mungdan yawng hpawm nna, Myen hpyen gumshem dap ningbaw ningla ni hpe ICC tara rung kawn tara chye wat lu hkra, jawm galaw ra ai lam, Mrs Yanghee Lee kawn tsun da ai re. ICC tara rung hku nna mung Myen hpyen gumshem dap ningbaw ni hpe ahkyak la na mahkrun ni mung nga ai hte maren, ahkyak la mai nga ai. Myen mungdan hta amyu shamyit dingsa gasat ai lam, amyu kaji ni a ntsa gumshem ai lai ladat hte gasat shamyit nga ai gaw, mungkan hpyen ru hka mara amu tawt lai ai masa hpe, ICC kawn, ahkyak la na matu hpyi shawn wa ai gaw lai wa sai 2018 ning hkan na rai sai re. Dai hpe ICC hte mungkan mungdan wuhpung wuhpawng ni hku nna mung, Myen mungdan hpe yu shalai kau n mai nga ai nga nna, Myen mungdan hte seng ai laksan hpaji jaw hpung ni kawn tsun da ai re. ICC tara rung gaw de ai a yaw shada lam gaw, mungkan hta ru hka mara amu tawt lai ai masha hkum shagu hpe ahkyak la na matu mungkan hta kaba dik ai tara rung langai re. Myen hpyen gumshem dap ningbaw ningla ni hpe ICC tara rung kawn ahkyak la ai lam n lu galaw yang, ICC tara rung hpaw shabawn ai gaw lachyum n pru ai de du wa ai nga nna, Myen mungdan laksan hpaji jaw salang, Marzuki Darusman kawn tsun dinglun da ai hpe shiga hta tang madun da ai.